Croeso chi unwaith eto yma i'r Gell. Mae dda gen i gael eich cwmni chi. Tybed beth i'ch barn chi o'r dechnoleg newydd? Mae yna lawer o bethau canmolnadwy. Tasa ni ond yn meddwl am y ffordd dwi wedi gallu gosod y myfyrdodau hyn ar y we a'i rhannu efo rhai mewn pob math o wahanol lefydd. Dwi'n ffilmio fy hun ar y ffôn. A hynny wedi mi ysgrifennu'r myfyrdod ar gyfrifiadur. Yna dwi'n gallu i uwchlwytho i'r we fel eich bod chithau yn gallu ngweld i anghlywed i ar eich ffonau, eich iPads neu eich cyfrifiaduron. A mae'n rhyfeddod yn wir yn dydy. Mi fyddai dad wrth i fo tasa fo'n fyw i weld hyn i gyd. Mi adeiladodd o y cyfrifiadur cyntaf i Brifysgol Aberystwyth i gael. Oedd o'n maint piano efo valves y tu mewn iddo fo. Ac yn gallu gwneud llawer iawn llai na mae hyd yn oed y ffôn yma yn ei wneud. Mae o'n rhyfeddod a da ni'n ddiolchgar am y dechnoleg newydd. Ac eto, mae yna rai pethau sydd weithiau yn gallu bod yn rhwystredig. Ac un o'r pethau sydd yn gallu codi pwysedd yng ngwaed i ydy autocorrect. Da chi'n gwybod lle da chi'n sgrifennu rhywbeth ar eich peiriant, a mae'r peiriant yn penderfynu bod chi wedi camsillafu neu rhoi'r gair anghywir am yn rhoi gair arall yn ei le efo. A mae yn arbennig o wir wrth i ni sgrifennu Cymraeg yn dydy. Ddoe o'n i'n ysgrifennu neges at rywun a dyma'r ffôn yn penderfynu newid posib yn posing. A doedd y frawddeg ddim yn gwneud synwyr o gwbl efo'r gair yma wedi cael ei newid. Wedyn, diwrnod o'r blaen, o'n i'n ysgrifennu neges i Heulwen. Ac yn lle bod y neges wedi mynd i Heulwen, dyma y neges yn mynd allan annwyl Heineken. Mi oedd Heulwen yn wedi cael hwnnw'n eitha doniol pan nath i gysylltu nôl efo fi. A mae'r teulu wrth gwrs yn meddwl bod y ffôn wedi deall yn iawn pan mae'n newid yn enw i o Dafydd i Dafft. Wel, do'n i ddim am hynny. A wedyn, wrth gwrs, mae'r teclyn bach hwnnw Alexa sy'n chwarae cerddoriaeth i ni yn y gegin. Unig beth da ni'n gorfod dweud ydy gofyn Alexa, play, a da ni'n rhoi enw can neu falle rhyw ganwr, a mae'r gerddoriaeth yn llenwi'r gegin. Ond tydi Alexa ddim yn dda iawn am ddeall acen Gymraeg. Ac felly, os dwi eisiau clywed Rhys Meirion yn canu, dwi'n gorfod gofyn, Alexa, please play Rhys Meirion. A wedyn mi gai, neu os na i just dweud Alexa, play Rhys Meirion, mi gai'r ateb, I'm sorry, I don't know that song. A wedyn fydd o sy'n bore pan oedd gen i awydd glywed chydig bach o gerddoriaeth. Handel. Alexa, play Handel's Water Music. A dyma'r peiriant yn ateb, here's some hangover music. A ryw gerddoriaeth dawel i ysmwytho fy mhen yn seinio drwy'r awyr. Rhwng beth bynnag oedd o'i le arna i'r bore hwnnw, yn sicr do'n i ddim yn dioddef o hangover. Mae'n rhwystredig yn dydy pan mae geiriau'n cael ei newid. Ond weithiau, ydych chi'n gwybod, nid peiriannau'n unig sydd yn newid geiriau. A weithiau, da ni hyd yn oed isio newid geiriau mae rhain i ddeud. A rhaid i mi gyfaddau weithiau, dwi'n teimlo sy'n braf swn i'n gallu newid rhai o'r geiriau oedd Iesu Grist yn ei ddeud. Roedd yma rhai o'i ymadroddion o yn reit anodd. Beth am yr adnod honno? Peidiwch â chasglu chi drysorau ar y ddeiar lle mae gwyfyn a rhwd yn difa a lle mae lladron yn torri trwad ac yn lladrata. Mae gen i drysorau. Ac o'n i fydde fo'n haws efo wedi dweud, peidiwch â chasglu llawer o drysorau ar y ddeiar. Ond mae Iesu'n dweud, mae peth ffôl ydi gwneud y pethau hyn yn drysor yn calon, yn rhywbeth da ni'n gafel ynddo fo, beth bynnag ddaw. Efallai ar yr un thema, dyna i rybydd o. Os mynd neb ddod ar fy ôl i, rhaid iddo ymwadu ag ef ei hun a chodi ei groes am canlyn i. Tydw i ddim yn cael ein hawdd
i ymwadu am ei fy hun bob amser. A diolch yn bleserus chwaith, mae rhaid i mi gyfadde ar adegau. Mae yna ryw reddf ynof sy'n mynnu mae fi sydd am fod yn feistr ar y mywyd yn hynna'n. Ond mae Iesu'n dweud, wel na, nid yn unig na dwy fi fod yn feistr, ond bod y mywyd i fod at his disposal. I fod yn eiddo i Grist oherwydd offeryn i ladd pobl oedd croes. Ond i allai'r llwybr y nefoedd fod chydig yn fwy cyfforddus na hyn. Wedyn mae gennych chi eiriau wrth i ddisgyblion. Ar wahân i mi, ni allwch wneud dim. Dwi eisiau meddwl mod i'n gallu gwneud rhywbeth, bod i'n gallu cyfrannu rhywbeth at fy iachawdwriaeth. Efo help Iesu wrth gwrs, ond fi'n gwneud rhywbeth i heiddi nefoedd. Ond mae Iesu'n dweud na, rhaid i'r cwbl fod yn dod trwyddo fo. Fedra i wneud dim hebddo fo. Ac yna mae ei honiad o. Nid yw neb yn dod at y tad ond trwy fi. Mae'n honiad eithafol yn dydy. Chi'n gweld, mi ges i magu mewn awyrgylch lle llawer o bobl yn dweud, mae yna sawl ffordd at y Dduw. Mae'r Muslim efo'i ffordd, mae'r Hindw, mae gwahanol bobl efo'i gwahanol ffyrdd at Dduw, ond mae Iesu hun yn anghytuno. Mae ei honiad o'n gwbl exclusif. Does dim ffordd arall. Efallai fod yna sawl ffordd at Iesu, ond fod yr unig drws i ddod i berthynas iawn efo Duw. A mae hynny efo'i oblygiadau ar yng nghyfer i. Fy mod i yn pwyso ar Iesu yn unig. Ddim yn pwyso ar unrhyw beth arall mwyn dod at Duw. Ond mae hefyd a'i oblygiadau o ran y bobl yr ydw i'n dod i gysylltiad â nhw. Oherwydd os nad ydyn nhw'n credu yn Iesu, mae'n golygu bod nhw ar wahân i Dduw, bod nhw ar goll ac yn y tywyllwch. Felly gwae fi os fyddai'n ddistaw, a weithiau dwi am fod yn ddistaw. Os ydw i am gymryd Iesu o ddifri, ond nid oes rhaid i mi gymryd i eiriau fo at face value a'i cymryd nhw o ddifri. A mae gan y sawl sy'n fy ngwrthod i ac yn peidio derbyn fy ngeiriau un sydd yn ei farnu, medde Iesu. Ar y llaw arall fyddodd o, os yw rhywun yn fy ngharu, bydd yn cadw fy ngair i. Ac yn gysylltiedig â hyn, mae yna addewid yn dod, a bydd fy nhad yn ei garu ac fydd o'n ata a gwneud ein trigfa gyda gef. Nid yw'r sawl nad yw'n fy ngharu i yn cadw fy ngeiriau i, Ar gair hwn yr ydych chi'n ei glywed, nid fy ngair i ydyw, ond gair y tad am hanfonodd i. Geiriau Iesu ydy geiriau Duw ei hunan, oherwydd mae Iesu yn wir Dduw yn un ar tad a'r ysbryd glân. Ochr yn ochr ar geiriau anodd, mae yna addewidion hyfryd. Dewch ata fi, bawb sy'n flinderog ac yn llwythog, ac fe rodda fi o'r ffwystrau chi. Cymerwch fy iau arnoch a dysgwch gennyf oherwydd addfwyn y dwyf a gostyngedig o galon ac fe gewch o'r ffwystrau cheneidiau. Y mae fy iau i yn hawdd ei dwyn am baich i'n ysgam. I cymryd iau ar yn ysgwyddau, ond iau fydd yn ffitio'n esmwyth gyda'r un addfwyn a gostyngedig o galon wedi llunio ar yn cyfer a nerthu i'w chario a'n harwain bob amser. Ond nid oes rhaid i ni ddeud efo Pedr, arglwydd at bwy yr awn ni. Gen i ti y mae geiriau'r bywyd tragwyddol. A gadwch i ni gymryd i eiriau felly o ddifri heb i newid i siwtio yn dymuniadau ni yn hynny. Gadwch i ni weddio. Arglwydd yn Duw, den ni'n diolch i ti dy fod ti wedi llefaru. Wedi llefaru mewn llawer dull ac mewn llawer modd trwy'r proffwydi a thrwy'r apostolion, ond y fod ti di llefaru yn arbennig trwy dy fab Iesu Grist. Da ni'n gofyn i ti o Dduw Tad, nid i'n helpu ni i wrando ar ei eiriau ac i ddeall y geiriau hynny. O llefara addfwyn Iesu, mae dy eiriau fel y gwyn.
Trwy'r ysbryd glân gad i ni weld yn union beth oedd Iesu yn ei olygu wrth iddo fo siarad â ni. Ac arglwydd, gad i ni hefyd nid yn unig gwrando, ond gad i ni weithredu ar y geiriau hynny. Oherwydd fe ddywedodd Iesu os fyddwn ni'n gwrando heb wneud, yna dyn ni'n adeiladu'n tu ar y tywod. Ond os dyn ni'n gwrando ac yn ymateb a gweithredu, yna dyn ni'n adeiladu'r tŷ ar y graig. Llefara heddiw, a rhoi ni'r gras trwy'r ysbryd glân i ymateb. Ymateb mewn ffydd ac i ymateb yn syth. Amen. Wel, gobeithio bod chi yn mwynhau. Os ydych chi wedi gallu troi mewn i gynhadledd y mudiad Efenglaidd, mae hynny yn gret. Dwi'n siŵr bod chi wedi cael bendith. A heno mae'r cyfarfod olaf efo John Harn yn rhoi neges glir iawn a grymus iawn o'r Gair. Felly cymwch y cyfle os fedrwch chi. Dan eich bendith.